Mateusz Rajewski po wygranym pojedynku otwierającym PLMA 43. Gratuluję przede wszystkim wygranej. Powiedz, trochę ciężko było chyba cokolwiek dowiedzieć się o rywalu, który w zasadzie miał zawodowy debiut. Witam, dziękuję. No tak, no nie wiedziałem za dużo, nie wiedziałem tylko, że jest parterowcem, że tam bił się na ALMA w turniejach, no i to wszystko. Niedawno utraciłeś pas, rozumiem, że jakby ta walka, w pewnym sensie chciałeś coś, nie wiem, powiedzieć, czy w ogóle będziesz walczył jeszcze, chciałbyś odzyskać pas? Szczerze mówiąc tak, no miałem go jakiś czas i fajnie by było stoczyć kolejną walkę o pas. Chciałbym, żeby do mnie wrócił, ale myślę, że jeszcze długa droga. Pojedynek, przyznam, że był bardzo efektowny, ale jakby trochę zachowawczy względem jakby tej typowej agresji w stójce rodziny Rajewski, że tak powiem. Tak, pilnowałem się cały czas, byłem akcje bokserskie, ale cały czas miałem to w głowie, że przeciwnik w każdej chwili może mi się rzucić w nogi. Nawet głupim taki dynamicznym wejściem mógłby mnie obalić, także pilnowałem się jak tylko mogłem. I wyszło. Były takie momenty w drugiej rundzie, jakby, znaczy do drugiej rundy można powiedzieć, że walka była takie oko za oko, ząb za ząb. W drugiej rundzie znoknaudowałeś go i po kolei było widać jakby, że przełamujesz tego rywala. Widziałeś to również? Tak, czułem to, że z każdą minutą zaczynam go dominować. Biłem naprawdę mocno. Przestrzegałem właśnie przeciwnika w wywiadach wcześniej, że będę mi mocno, żeby trzymał gardę. No i nie szedłem za ciosem głupio, cały czas kontrolowałem. Jakby oddając mimo wszystko jakby też hołd twojemu rywalowi, to jak na debiutanta te 3 rundy całkiem nieźle wytrzymał, zwłaszcza, że knockdown tam kilka razy na wątrobę, ale wytrzymał. Tak, ja się tego spodziewałem. Spodziewałem się, że przeciwnik będzie twardo stał. W takim razie gratuluję wygranej. Co? Do zobaczenia jak najszybciej, powodzenia i rozumiem, że w walce twojego brata chyba stawiasz tylko jeden wynik. Też mam nadzieję. I stawiam jeden. Gratuluję. Dziękuję.